Khai leh lungdam a ngei Topa in ah kal khat khit kal khat hong kemin, ama hoihnate hong musak zelin ama min phat thei dingin cidamna hong pia in, hun nuam hun pha hun hoihte hong pia in, ama biakinn siangthote nuamtak hong zangsak thei in hong zuansak theih manin a masa in Topa tungah lungdam thu i puak masa hi. Topa in minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. I Topa hoih hi, i Topa lian hi. Amah hoih hi, amah itna kicing hi. Amah muanhuai hi, amah muantak hi, amah uptak hi. Amah in eite hong nusia ngei lo hi, eite hong taisan ngei lo hi. Tuni in ah i lungsim takpi tawh tua hoih i Pasian, a phattak i Pasian, tuni in ah a thuman i Pasian, a muanhuai i Pasian, tuni in ah pahtawi khawm dih hang. I lungsim khempeuh sungkhia in tua i Topa pahtawi khawm in khatvei kiko in thu ngen khawm in ki-apna nei dih hang. Halleluiah. I lungsim khempeuh tawh ki-ap in, i lungsim kongkhakte hong in ah tuni takin ama kiang zuan in khatvei hun i vai ki-apna nei dih hang. Halleluiah. Topa lungdam ung, nuam ung. Na tate nong itna kicing hi. Ni khat khit kal khat khit nong kem a, nangma bawlsa nitang pha, khuavak pha, hun nuam hun phate hong musak in, kal khat khit kal khat Topa nangma thu gen ding le nangma phat thei dingin na tate cidamna, thahatna, thakhauhnate nong piak manin na tungah lungdam ung. Tunin Topa, hih lai munah nangma biakbuk siangthote nuamtakin nong zuansak thei a, nong zatsak manin na tungah lungdam ung. Na tate lungsim kha mitte hong hong in, nangma sungah zungthuk khakna, nangma tawh kinaihna, nangma kong tel semsemna, nangma kong up semsemna, na muanhuaina ka tel semsemna uh hong hisak in Topa. Tuni takin na kammal Topa ka gen ding thu le late uh Topa, sathau hong nilh inla, na tate lungsim kha mit sungah, na tate lungsim kha mit hong honsak inla, na thuman na thutakte telna, telsiamna, upna hong guan ngiat ta in. Na vangliatna in Topa hong tuam in, na Kha Siangtho in hong makaih in ci-in, hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah ap in, lungdam in, Jesu Khrist na min thu ngen in, hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. I khutte beng ziahziah in Topa pahtawi khawm dih hang. Praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Nuam ang, Topa hoih hi, Topa lian hi. Topa hoihna innkuan sungah kicing hi, i pawlpi sungah kicing hi, i mimal nuntakna kicing hi. Topa hoih ngiat hi. Halleluiah. Topa hoihna gen gen ni ci leh gen zawh ding hi lo hi. I Topa nungta hi. Zan ni tuni kikhel ngei lo hi. I Topa hoihna in eite hong tuam gige hi. Praise the Lord. I Topa hoih ahih manin, amah om ahih manin, amah nungta ahih manin eite a nungta hi hi. Praise the Lord. Topa hoihna kicing hi. Lungdam ang, Topa hoih ngiat hi. Tua man tuni takin ah ama kammal tawh tha la khawm in, ama min pahtawi khawm dih hang. Ama kammal thupi hi, nungta hi. Pasian kammal pen nungta in gamtang hi. A um mite adingin khanlawhna, a um mite adingin kikhelna piang hi. Tua manin Jesu in bang ci, van le lei a mangthang zongin ka kammal mangthang ngei lo ding hi ci hi. Tua manin i nisim nuntakna ah eite hong makaih, eite lampi hong guan, lampi hong lak pen ama kammal ahi hi. Late sungah bang ci hiam cih leh, na thu in lam hong lak meivak ahi hi ci hi. Ka paina lampi ah na thu in kei adingin khuavak ahi hi, lam hong lak meivak ahi hi ci hi. Tua manin ah tuni in ah Pasian kammal pen i nisim nuntakna nuntakpih in, um in, muang in, an duh tui duh bangin duh ngiat in, nisimin ngaihsun in simsim ding hi hang. Praise the Lord. Tua ding a thakin Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Lungdam ang, tuni takin hong kikhawm thei lo Pi Kim ahi zongin thungetna phawk dih hang. Tuni ah Topa nei a kikhawm thei teng ama sungah zungthuk kha dingin, ama thuman thutak tel dingin Topa in thupha hong pia hen. Online pan hong ente zong Topa in ah thupha hong pia hen. Praise the Lord. Topa in ah hih lai munah Pasian lunggulh in, Pasian a phat nuam mi khempeuh hih lai munah kihualkham hi. Praise the Lord. Tuni takin ama kammal tawh tha la khawm dih hang. I lungsim kongkhakte hong in, i Lai Siangtho bute lemkhia in, lakhia in, tu-in ah Pasian kammal tawh tha la dih hang. Nungkal nih sungin ah i gen, nungkal nipi nih sungin ah i gen thawhkikna thu a zom gen lai ding a, Jesu thawhkikna thu a zom part thumna, khen thumna i paito lai ding hi. Nungkal a i gen tawmkhat en pak lehang, Jesu pen sihna panin thokik hi. Pasian in hing kiksak hi. Tua manin ama thawhkikna in, ama hinkikna in bang hong lak, bang hong musak hiam cih leh, eite i khamuanna, i lungmuanna ding hong kilangsak mahmah hi. Praise the Lord. Jesu pen Pasian in sihna panin thokiksak a, amah pen thukhen dingin, misi hi ta leh, mihing hi ta leh, thukhen dingin amah Pasian in seh khin ta hi ci hi. Sawltak a lian 17na sungah Paul in a genna ah. Tua manin Jesu sihna thawhkikna, Pasian in sihna pan a thawhkiksakna in i Pasian om hi. Pasian nungta hi. Tua a nungta Pasian pen tua Jesu Khrist ahi hi. Mit tawh i muh theih loh hang ama min a um mi khempeuh in mawhmaina ngah hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua manin i Pasian om a, i Pasian nungta ahihna thu, Jesu thawhkikna, sihna panin a thawhkikna in hong lak hi. Halleluiah. A telsiam ni Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Tuni-in ah Jesu sihna pan thawhkikna thu a zom i paito lai ding hi. Paul a lian 23, sorry, Sawltak a lian 23 pan 1 pan 16 dong en suk ding. Praise the Lord. Eite kingakna in bang, leitung mipil misiamte gen thu, at thu tawh kinga lo hi hang. I kingakna bulpi in bang a nungta Pasian kammal Lai Siangtho bek ahi hi. Praise the Lord. I up ding, i muan ding pen Pasian kammal bek ahi hi. Praise the Lord. Lungdamna thu, gospel. Praise the Lord. Tua manin Sawltak a lian 23, a neu 1 pan 11na en suk ding. Jesu thawh, Jesu nungzui Paul missionary paina, nungzui Paul tungtawnin ei Gentile mite, Pasian in Jews mite ta leh, Gentile mite ta leh, amau eite tungah lungdamna thu gospel tangko dinga a sawl Paul ahi hi. Jesu sihna panin thawhkikna thu genin gam tuamtuam leitung bupah Jesu, Paul mission pai-in hih lungdamna thu, Jesu thawhkikna thu a genna hangin thungkia in, sat thuakin, kimat le kihen thuakin, kolbul khaukhih thuakin, gim le tawl thuakin, den, suang tawh den lupna, sihdekna nangawn tuakin, haksatna tampi tuakin, tuate in bang nang le kei hong khualna ahi hi. Praise the Lord. Kum 2000 a pai khin Paul i mission paina hangin tuni dongin nang le kei in Pasian thu i theihna hang ahi hi. Praise the Lord. Tua manin eite hong khualna, i tu i ta khang sawnsawnte hong khualna in Paul in Jesu Khrist hangin bawlsiatna tampi tuak hi. Ama tuahna in bang Jesu sihna pan thokik hi cih teci pang, a teci panna hang ahi hi. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Paul, Sawltak lian 23 a neu 1 pan en suk ding. Paul pen uliante mai-ah kipaipih, kikhia. Jews mite in hih pa thugen man lo hi. Hih pa in Jesu sihna pan thokik hi ci-in mawk gen hi. Hih pa pen ci-in ah amah pen uliante mai-ah kitun hi. A neu 1 pan en suk ding. Paul in ulian kikhawmte limtakin en in, lawmte aw, tuni ciang dong ka nuntak sung tawntung Pasian mai-ah kisuanna ka nei het kei hi, a cih leh siampi lian penpa Ananias in Paul gei-a a omte kiangah, a muk na betsak un, a ci hi. Paul in leikang tawh a kizut kulh, kulh tawh a kibang pa aw, Pasian in nang hong benggawp taktak ding hi. Keimah thusitna thukham a zui ding ahi napi-in thukham zui loin kei hong kibetna dingin thu na pia hi, a ci hi. Paul gei-a om mite in Pasian siampi lianpen pa na zahko hi, a cih ciang Paul in bang ci? Lawmte aw, siampi lianpen pa ahih lam ka thei kei hi. Lai Siangtho in na mite uh a ukpa na gensia kei ding uh hi, ci hi, ci-in a dawng hi. Praise the Lord. Paul in Jews ulian makaipite mai-ah kipaipih, kitun. Amaute in, Paul in bang ci? Tua amaute mai-ah, ute naute aw, sanggamte aw, lawmte aw, tuni ciang dong ka nuntak sung tawntung Pasian mai-ah bang ci? Kisuanna ka nei het kei hi, ci hi. Tua laitaka siampi a sem, siampi lianpen pa Ananias in Paul a muk betsak dinga thu pia. Paul in bang ci? Pasian in nang hong taitai in, ci. Siampi lianten Paul in bang ci? Siampi na hihna tawh na mite tua banga na hih ding hi lo hi, ci-in dawng. Amah siampi ahih lam ka thei kei hi, ci. Praise the Lord. Paul hih banga thusitna thuakna, Paul hih banga a kihawikhatna a hangin bang? Jesu sihna panin thokik hi cihna thu a genna hang ahi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Paul in tua uliante lakah Sadusi mite le Farisai mi a om lam a muh ciangin amaute kiangah, lawmte aw, kei pen Farisai mite suan ahi Farisai mi ka hi hi. Misite hingkik ding hi ci-in lamenin upna ka neih manin hih lai-ah thusitna ka thuak hi, a ci hi. Praise the Lord. Paul i kimatna bang, Paul i thu kisitna bang? A neu 6na, tua i simna. Tua lai hunin, tua lai hunin ah ulian biakna hahkat mahmah, biakna lian nih om hi. Tuate in kuate? Sadusi mite biakna le Farisai mite biakna hi. Sadusi mite in sihna, vantung mite om lo, sihna, thawhkikna cih zong om lo hi ci upna nei. Ahi zongin Farisai mite in bang ci? Hinkikna um, thawhkikna um. Tua lai munah Paul in bang ci? Lawmte aw, kei zong nomau mah bang ka hi a, kei pen Farisai mite ka hi. Kei upna in bang? Sihna panin hingkikna, upna, lametna ka neihna hangin hih lai-ah thusitna a thuak ka hi hi, ci hi. Praise the Lord. Paul i kimatna, Paul i thu kisitna, Paul i zum kitutna bang? Sihna panin thawhkikna, hinkikna, upna ka neih manin hih lai mun note mai hong kitun ka hi hi, ci hi. Praise the Lord. A telsiam Topa'n thupha hong pia hen. Tunin eite in zong i upna bang? Sihna panin thawhkikna, nuntak tawntungna a um a lamente i hi hi. Tua thu a gen hangin Paul a kiman bek ahi hi. Praise the Lord. Tuni dongin eite in zong i pulak ding, i tangko ding bang? Jesu sihna panin thokik hi, Pasian in hingkiksak hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni dongin lungdamna thu gospel ahi hi. Si tui kha, sihna kiguina thawhkikna hi. Praise the Lord. Tua Jesu thawhkikna in Lametna lianpi i nei hi. Praise the Lord. Tua Jesu thokik hi, Pasian hingkiksak hi. Sihna in zong len zo nawn lo hi ci-a i gen, i tangkoko ding ahi. Tua in i upna hong kipsak hi. Tua in i upna hong lenkip hi. Tua in lametna hong guan hi. I upna in tua hi. Praise the Lord. Kei in Farisai mi ka hi. Sihna pan thawhkikna um ka hi, note in hih lai munah kei tua hangin, ka genna hangin thusit a thuak ka hi hi ci hi. Praise the Lord. Tua thu a gen khit phenin bang ci? Tua Paul a man Sadusi mi le Farisai mite khen nih hong kisuah pah hi. A neu 7na, Paul in hih bangin kei note mai-ah ka thusit ka thuakna pen sihna panin hinkikna, ka upna, ka genna, ka tangkona hang man na hi uh hi ci-in uliante mai-ah a gen tak ciang, tua lai-ah bang ci, neu 7na, Sadusi mi le Farisai mite kitawng pah uh a, tua uliante khen nih a pha uh hi. Bang hang hiam cih leh Sadusi mite in mi a sih khit ciangin hingkik nawn lo ding hi. Vantung mi ahi a, kha ahi zong om lo hi ci uh hi. Ahi zongin Farisai mite in hih thu thumte om hi ci-in a um uh hi. Tua um lakah Farisai mi lakah Paul a kilel hi. Paul in kei Farisai mi ka hi hi ci hi. Tua lai munah amaute pawl nih pen khen nih hong kisuah pah a, Paul a mante. A neu 9na bang ci, amau kitotna awging hupha semsem a, Farisai mite pawl sunga om thukham hilhsiate pawlkhat hong dingin nakpi takin hong pau uh a, hih mipa tungah khelhna themkhat zong om lo hi. Vantung mi ahi a, Pasian sawl khat peuhpeuh in ahi zongin ama tungah thu a gen hi, kha thei ding hi a ci uh hi. Amaute kitotna hong husia semsem ahih manin amaute in Paul bal thanggawp kha ding hi ci-in galkap mangpa lunghimawh hi. Tua ahih manin galkapte in Paul va kaikhia in galkap inn ah a paipihna dingun thu a pia hi. Tua zahin Paul kiangah Topa hong ding a, hangtakin om in. Sorry. Hih lai munah bang ci Paul in? Tua lai munah Paul i genna hangin amaute khen nih kisuah, kitawng. Farisai pawlpite le Sadusi pawlte hong kitawng ahih manin Paul a gum lam, ama pawl lam ci ni, ama upna tawh kibang, vantung mite om, sihna pan thawhkikna om ci-a a um Farisai mite tung panin ah ulian makai thukham hilhsiate pawlkhat hong dingto in, hih mipa cih kua Paul, hih mipa tungah khelhna om lo hi. Ama tungah vantung mite zong Pasian sawl khat peuhpeuh in thugen ahih leh hi kha thei ding hi. Bangmah ci kei ni ci hi. Amaute kitawng semsem in, a awging uh ngaih semsem, a husa uh ging semsem ahih manin bang ci? Tua lai munah a cing, tua thukhen zum a a cing, tua hun lai-in ah Lum kum, Lumte uk hun lai ahih manin, Lum Empire, Lumte in leitung bup a uk laitak ahih manin, tua thu, tua kiselna galkap, a cing galkapte in ah bang ci? Tua amaute kitotna hangin Paul kibalthang ding, a kibalzan ding lunghimawh ahih manin samkhia in Paul paipih hi. Galkap mangpa in amau Sadusi mite le Farisai mite lakah Paul hemkhia hi. Praise the Lord. Tua zanin bang ci, a neu 11na, Paul kiangah Topa in, hangtakin om in, hih Jerusalem khua-ah keima thu genin teci na pan mah bangin Lum khuapi-ah zong keima thu genin teci na pang ding hi, a ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua lai munah, tua Jerusalem ahi ve, hih buaina thu a pianna, Jesu sihna panin thawhkikna, hinkikna thu Paul in a mipihte tungah tangkona hanga a mipihte in a matna Jerusalem ah Paul i teci panna, Jesu sihna panin thokik hi, hingkik hi ci-a a teci panna hangin, Paul in Jerusalem a teci panna Pasian in bangci, tua nitak zanin Pasian kilang, Topa kilang, Jesu kilangin Paul kiang bangci, hangtakin om in. Hih Jerusalem bangci, keima thu teci na pan mah bangin Rom khuapi zongah teci keima thu na gen ding hi ci hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua mah, tua panin Paul thu veng lo hi. Jerusalem panin thu kitun to in, gamuk makai, Rom makai, Rom kumpite, makai thukente a banbanin Paul kitun toto hi. Thu kinei toto in, tua panin Paul kolbulh khaukhih tuakin kimanin, gamuk makai thukhen zum kitun toto in, Felix kiangah kitun leuleu hi. Sawltak a lian 24-na en suk leuleu dih hang. Sawltak a lian 24 ah en suk leuleu dih hang. Praise the Lord. Topa in telsiam mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. I Pasian nungta hi. Jesu sihna pan thokik hi. Ama thawhkikna in bang Pasian nungta hi, Pasian om hi ci hong lahna hi. Praise the Lord. Tua in Pasian hong umsak thei hi. Jesu sihna pan hong a thawhkikna in bang eite in Pasian i up theihna ding ahi hi. Eite hong hotkhiatna ahi hi. Praise the Lord. Tua manin, tua panin bang ci, Paul a thu veng loin kiman to suakin, zum kitun toto in, ulian thukhen zumte mah kipaipih toto in, thu kinei toto. Kuate tawh thu kinei? A mipihte tawh, a mipih Jews mite tawh. A kineihna thu hang bang, dina i genna, Sawltak lian 23-na neu 6-na i genna, a kitunna kimatna bang dina, Jesu sihna panin hingkik hi, thokik hi cihna a genna hang tawh thu kitun toto, thu kinei toto, kiman toto. Tua panin Paul mission nasepna, Paul nasepna pen kikhak toto in thu kitun toto. Paul in hih kimat kihenna a tuahna zenzen hangin lungkia loin Jesu mah min kilat ding, Jesu kitheih ding teci a panna hi zaw bilbil. Praise the Lord. Thukhen mangpipa Felix kiangah kitun, Sawltak lian 24-na en to leuleu la, kitun to leuleu la, kitun to leuleu hi. Praise the Lord. Sawltak lian 24-na neu 15-na en suk pak ni ei. Amaute um le lamet mah bangin Pasian in i miphate le a misiate a kibangin sihna panin hingkiksak khawm ding hi, ci-in umin ka lamen hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Paul kitutna hang bang Felix kiangah, a neu 1 pan en suk ni ei. Ni nga, tua khit ni nga ciang siampi lianpen pa Ananias le upate amau thugensak dingin Tertullus a kici mipa tawh Jerusalem khua panin Caesarea khua ah hong tung uh a, menzipa Felix kiangah pai-in Paul a mawhsakna uh thute a va gen uh hi. Thugen dingin Tertullus a kisawl ciangin hih a nuai-a bangin mawhsakna thu a gen hi. Hih Paul i thu kineihna bang, ama mawhsak a mipihte lak panin a khiah ci ni ei. Ulian Felix kiangah kitun ahih manin Felix kiangah amah mawhsakna thu gen dingin Tertullus Jews mite hong dingto. Paul i kimatna, Paul a mawhsakna thu gen. A neu 2na, tua thu gen dingin Tertullus kisawl ciangin hih a nuai-a bangin mawhsakna thu a gen hi. Paul a mawhsakna. A lianpen menzipa aw, nangmah hong makaih siamna hangin hun saupi sung nuamtakin ka om khin uh a, kote gam sungah a hoihna dingin puahphatna zong tampi tak kibawl khin hi. Hih thute hangin nang tungah mi khempeuh ka lungdam mahmah uh hi. Na hun tampi tak hong beisak nuam lo ka hih manin ka thu tom theithei a kong gennate uh hehpihna tawh nong na ngaihsak nangin ka hong thum uh hi. Hih mipa buaina a piangsak, a kihtakhuai mi ahihna ka mu uh hi. Mun khempeuh ah om Jews mite lakah buaina piangsak a, Nazareth mi Paul a kicite a makaipa ahi hi. Biakinn nangawn thusim loin minsiatsak sawm ahih manin amah ka man uh hi. Komau thukham tawh kizui-in amau tungah thukhen ka sawm hi. Ahi zongin galkap mang Lysia hong pai-in kote kiang panin amah hong kaikhia hi. Tua ciangin amah mawhsakte nangma kiangah a hong paina dingin Lysia in thu a pia hi. Tu-in hih mipa thu silh lecin ka mawhsakna uh thu khempeuh nangmah in na thei ding hi, a ci hi. Jews mite in zong panpih uh a, hih a gen khempeuh a man hi, a ci uh hi. Paul i kimawhsakna hi. Paul i thungkiatna hi. Dena Jews Jerusalem pana a kimatna tung pana a thu veng loin menzi thukhen mangpi Felix a kitutna, hih bang bialbual tawh Paul mawhsak hi. Rom kumpite ukna hun sung amau pen nuamsa. A thu, a kimawhsakna pen taktak thu om lo. A hang om lo. Muda hi pongmawk. Ama thugen deih lo. Haza hi pongmawk. Hih mipa bang ci? Jews mite buaisak hi ci. Menzipa aw, ka thugen hoihtak na ngaihsak in. Tomno khatin hong gen mai ding hing ci. Jesu sihna thu a genna hang a kiman. Tua manin ama kimawhsakna hih bangin thu a sun ciangin Tertullus in Paul kiangah, Felix in ama kimawhsakna thu gina het lo, mawhmatna ding bangmah om lo ahih manin, tua bangpi mah tawh a pawlte in bang ci? Tertullus i mawhsak matna thu pen man hi, man hi ci-in thukimpih hi ci lai hi. A neu 10na bang ci? Felix kiangah Paul in thu a gen dingin bang ci? Menzipa Felix in bang ci? A khut tawh a lah ciangin Paul in bang ci? A neu 10na ah, Sawltak lian 24 a neu 10na, hih minamte tungah thukhenin sauveipi na om khitna thu ka hong thei hi. Paul in, Paul thugen dia Felix in hun pia leuleu. Paul in bang ci? Ama mawh lohna thu, man mawhna nei lo, hong matna thu, kei mawhna nei lo, kei mawhna nei lo, hong matna hih thu hi ci-a amah zong ama kihon nading thu gen to leuleu. Felix in hun pia man. A hang bang? Amaute kitotna, amaute kimatna. Felix in Paul amah hun pia leuleu manin Felix in bang ci? Hih minamte tungah thukhenin sauveipi na om khin hi, na om khitna thu ka thei uh hi, ka thei hi. Kei hong mawhsaknate nangma mai-ah phelh theih nading hun ngah ka hih manin ka nuam mahmah hi. Paul in bang ci? Felix kiangah, nang pen hih mite a ci kua, Jews mite tungah na thukhen sauveipi tel mahmah ding hi teh ka ngeina uh ci. Neu 11na bang ci? Nangmah mah na theih ding mah bangin Jerusalem khua-ah Pasian bia dingin ka paina pen ni 14 khawng pha pan hi. Biakinn sungah hi a, kikhopna inn sung ahi a, khuasung mun khat peuhpeuh ahi zongin, mi khatpeuh tawh ka kitotna hi a, mihon in thusia bawlna dingin ka hanthotna hi zong, hih Jews mite in hong mu het lo ding uh hi. Amau Jews mite mawhsakna in bang, mi buaisak nuam hi, ci, cih peuh tawh aman tua dan ka bawl het kei hi, ka su het kei hi, mite hehna ding uh ka pau het kei hi. Tua kei hong mawhsaknate uh zong a manna thu hong lak thei het lo ding uh hi. Ahi zongin bang ci, nangma kiangah kong pulak nop thu in, amaute in bang ci, man lo hi a ci uh, tua thu zui-in kote pu le pate Pasian ka bia hi. Moses thukham laibu sunga kigelh thu khempeuh le kamsangte laibu sunga a kigelh khempeuh zong ka um hi. Praise the Lord. Paul in ama kidalna ding thu gen, thuman thutak gen. A neu 15na dena i simna bang ci, amaute up le lamet mah bangin Pasian in miphate hi taleh, misiate hi taleh, a kibangin bang ci, sihna panin hingkiksak khawm ding hi. Cinum ka hih manin, lamen ka hih manin, tua ahih manin Pasian mai le mite mai ka lungsim kisuanna om het lo dingin a tawntungin a gamta ka hi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Jerusalem panin kum tampi sung ka paikhiat khit ciang ka mipihte bang ci, dena kimatna tua hi ve. Dena 23na simna, Paul i kimatna hang, Jesu thawhkikna thu a genna hang, biakinn sung pana kiman amah. Tu laitakin a neu 21na paisuk ni ei. Amaute mai bang ci, misite hingkik ding hi, ci-in ka upna hangin kei tungah hong khen, thu hong khen uh hi, ci-in ka gen sim loh amaute hehna ding bangmah om lo hi, ci-in thu a gen hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Paul in bang ci ama kihonna, ama kimat, kei hong kimatna bang ci, neu 21na simkhawm dih ni. Paul i thungkiatna, Paul i kimatna, Paul i thu kisitna, a neu 21na simkhawm dih ni. Amaute mai-ah misite hingkik ding hi, ci-in ka upna hangin kei tungah thu hong khen uh hi, ci-in ka gen sim loh amaute hehna ding bangmah om lo hi, ci-in thu a gen hi. Praise the Lord. Tua man mite, thu a bawl mite hehna bang, misite sihna panin thokik ding hi, Pasian hingkiksak hi, ci upna nei-in tua ka genna hang sim loh pen a dang bangmah ka gen om lo hi. Tua hang tawh kei thu hong kikhen zenzen hi. Tua hang tawh kei hong kimawhsak ahi hi, ci. Praise the Lord. Tuni takin i Pasian nungta hi. Jesu sihna panin thokik hi. Tua thu i teci panpan ding, i gengen ding. Tua sihna panin Jesu thawhkikna hangin i upna i khauh ding, i upna i letkip ding ahi hi. Tua in i Pasian nungta hi, i Pasian om hi cih pen hong laksak ahi hi. Praise the Lord. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Tua lai munah bang ci, paito pak ni, a tawpna lamah, a neu 26na en pak ni. Paul in sumgolh, hih lai munah Felix in a thusitna hangin bang ci, Paul, tua thukhente in bang ci, Paul kiangah, Paul suaktasak nuam, mawhna nei lo ahih lam tel lua ahih manin Felix in Paul kiangah mi pawlkhat sawl zel, paisak zel, ci ahi ve. Neu 26 bang ci Paul in, Paul in sumgolh zong hong pia thei leh ci-in ngaihsun kawm ahih manin Paul kiangah a va pai zelin kiho zelzel uh hi. Ahi zong bang ci, tua zawh kum nih hong bei ciangin Felix sepna pen Porcius Festus in hong laih ahi. Felix in Jews mite pahtak ding ut ahih manin thung sungah Paul a omsak suak hi. Felix in ah bang ci, Paul i mawhna mu lo, sihna ding sen, thungkiatna ding sen, muh bangmah mu lo ahih manin suaktasak nuam, ahi hang lah sum deih. Sum deih manin Paul in sumgolh pet leh ci ut ahih manin a mite sawl zel. Ahi Paul in sum pia lo. Thuman thutak tawh ding ahih manin bang ci, sum a piak loh tak ciang, bangmah ngah loh tak ciang Paul, Felix in ah ama munah kilai-in kum nih khit teh bang ci, Porcius ama munah tu ahih manin Felix in bang ci, Paul thungkiasak suakin Jews mite mai-et, maipha ngah ding ut zaw ahih manin Jews mite gupna tawh Paul thung kipaisuak ahi. Paul i tua kipanin Paul thung kia toto in, zum kitun toto in, Rom khuapi dongah kitun in thung kipaisuak ahi. Tua thungkiatna in bang, den a i gen, Jesu sihna pan thokik hi cih upna teci a panna hang tawh a kiman mu a kibawl toto ahi hi. Praise the Lord. Tuni-in i biak Pasian nungta hi. I gen nop bulpi in bang, Paul i thungkiatna, Paul i kimatna, Paul i haksatna tuakna in bang, Jesu nungta hi. Jesu sihna panin thokik hi. Sihna panin Pasian in hingkiksak hi. Praise the Lord. Tua man tuni-in nang le kei zong Jesu sihna panin thokik hi ci na lungsim takpi tawh na up na muan leh, nang zong tuni takin Topa in suahtakna hong pia ding hi. Mit tawh i muh theih loh hang, i lawn theih loh hang, a nungta tua Jesu Khrist ama min i up manin eite in nuntakna, mawhmaina ngah hi hang. Ama min in vangliatna om hi. Ama min in suahtakna om hi. Ama min in mawhmaina om hi. Praise the Lord. Tuni takin eite in zong tua i biak Pasian nungta hi. Sihna panin thokik hi. Ama thawhkikna lim in eite in zong nuntakna ngah ding cih pen hong lahtelna ahi hi. Pasian a omna hong lahtelna ahi hi. Praise the Lord. Tua manin amah i muh theih loh hang, note kong nusia kei ding a, kei kong pai kik ding hi ci. Tuni-in ah amah in a vangliatna tawh eite amah Kha Siangtho tawh hong ompih hi. Tua Jesu a um mi khempeuh, a muang mi khempeuh, ama min a sam mi khempeuh in bang ci, mawhmaina ngah ding a, nuntakna ngah ding a, maizum ngei lo ding ci hi. Praise the Lord. Tua man tuni takin tua sihna pan a thokik, a hingkik masa penpen pa ahi. Na khempeuhte tungah a masa penpa hi. Na khempeuhte tungah thuneipa hi. Na khempeuhte pianna pa hi. Na khempeuhte amah tawh piang ahi. Tua Jesu Khrist a min umin muangin, tuni takin tua amah thawhkikna umin muangin, amah pahtawi khawmin, tua Jesu min phatin i lungsim takpi tawh kiko in amah pahtawi khawm ding. Praise the Lord. I lungsim kha mitte hong in, i omna panin dingto khawmin, tu-in ah tua a nungta i Pasian, sihna pan a thokik tua Jesu Khrist i lungsim khempeuh piakhia in pahtawi khawmin, tua Jesu samin, aw Topa aw ci-in, tua Jesu samin pahtawi in, amah sam ding a, a min a sam mi peuhmah, a min a lo mi peuhmah, tua Jesu a um a muang mi peuhmah tuni takin suahtakna ngah ding hi, nuntakna ngah ding hi. Praise the Lord, praise the Lord. I lungsim khempeuh tawh amah samin pahtawi ding a, i lungsim khempeuh tawh tua Jesu min sam ding a, tua Jesu sam ding a, tua Jesu um ding a, tua Jesu muang ding a. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Tua sihna pana thokik Jesu pahtawi in. Tua sihna pana a hingkik Jesu phat in. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tua sihna pana thokik Jesu pahtawi in. A min sam in, a min sam in. Na mu thei lo hang amah om hi. A min sam in, a min pahtawi in. Na aw mahmah tawh, na lei mahmah tawh, tua Jesu min sam in. Praise the Lord, praise the Lord. Tua Jesu min pahtawi in. Tua sihna pana thokik, tua i Pasian, tua i Topa Jesu pahtawi in. A min sam in, a min pahtawi in. A min a sam mi peuhmah maizum ngei lo ding hi. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Lungdam ung Topa, ka hihna ka kalsuanna